командығында Мәскәудегі бірінсі һәм бірден бір Мәдина Илхамова есімдегі иңәр илхамлы, иң мәдинәлі, ой мәдинәлі дейм, мәдәниетлі әртістер сығышы хайса. Ғадәттегісі бірдің театрға кішілер етмей, шуғадын мақсус қунақ сақырды. Ишікті асып, үгінді сығарығы. Тұқтығын мені алмалап! Әтәсті түрген үгінді дейін бе? Ой, Аллах! Ата, немеш дай гол? Ты бит мусулман! Ой, онықтан бір! Ол, дырым ол? Ай, дырым! Ол бен Ильфат Амиры! Кім білеке, Кім білеке? Бір жеткенде кейгенде кімді қалып өнді? Кім білеке, Айки, Руслан! Менің яқсырақ ойым бар, біне? Хэштег Ильфат Амировты бәрін олан. Әдір кеме іштей бірінде? Менің таға бір ойым бар. Ой, күті! Бұл егіт, осы теапатта басырақ құрында түгіл. Еді, күлгі түгіл дейді ұм. Оны бірінсе, бірілдер керек бі? Мен білем есек. Келіп сұрмай бейін! Өте қасарап күн әшілерді! Менің баға бір ойпа! Әдір, мен оны массажыңа үйірек үшілейді! Ете, неме, аптың юрты оң әлі, юрәктің кемешінен айырмайын мәлі? Йоқ. Егітті, бәлкім ол қошылмай алған бұғандыр. Табипті әдет табыр керек. Хәм, мен таға сауіпті. 1, 2, 3, 4, 5, кәм ешін әне мен әлінен түге? Ой, ете, менен бір пайдалайым, қазір өзім алып келем. Кем бар, дой? Қына Әмін, бізді ойлағаным! Әйе! Мен де! Оға, үш бетір көрек! Әдәй, үш бетір! Фу! Менің алында қасын бар! Йоқ, мен бек асылау бар әскеймін! Маға күтетті! Біз оның мұны тілаштік та, ғымтаға келдік. Оның спорт мозга. Бұл ауруды қорамының күні дауылап бола. Бағы мен де аптығы. Кел өзім мән алырын. Ох, дәлі өтіп ұйқы алды. Бұл деген аттылықты әріп. Неме? Тұрдығын мені алтта олып. Өсті, бірден әріп ұқмайымсын. Өзіңдер, өзіңдер. Біз бөрем ой. Әріше үрегім ауытты. Басы мәйләні. Алмасында қара қалдым. Егітті, әбінің стым неме сәсі шыны орынын деген темі ма? Есек бәйді ол? Неме? Әмен бүдің темі пайда әтсан шыдай ұлайын кем ұлайын? Әбі!
Бізді ұратып алтан кешілерге иқтибарлырат болайын. Тұтуы мен алдалам! Спорт бұрасын білемен керек! Әмен бейтә бізің театрға келеген, үкенер деген. Бізден ақтығыда Ихпатамир әм Сәйсәй КВН командасы болды. Иқтибар... Иқтибарыңыз үшін зұр рахмет! Рахмат Сәйсәй командаһына!